Fala, galera! Estamos aqui direto do circo hoje. Eu sou o Davi Lima, repórter da Queremos TV. E hoje eu vou entrevistar as duas bandas, Cage the Elephant e Silver Sun Pickups. Vem comigo! This is the third time of the band in Brazil, right? Yes, it's our third trip here, yeah. Brazilian audience is very passionate, right? Did you notice that? Yeah, absolutely. It's definitely of the most passionate audiences that we've ever performed. Is there any like crazy fan that's like doing like crazy things with the band currently, like going to the hotel or trying to invade the room or something like that? Nothing that's scary. No. No crazy Brazilians yet. Not scary. Not yet. You will see how cariocas are. So what is the coolest thing that you like about Brazil? I really do love the people, and not just to sound stereotypical, but there's a spirit of sincerity that I get here, and the food's incredible. Yeah. Have you been to any barbecue place? Yes, we did. It seems that you want to learn some Portuguese, right? Like some words. How do I say I love you? Eu te amo. Eu te amo? Eu te amo. Eu te amo. That's great. How is everyone? Como vai? Como vai? Como vai? Todo mundo. Todo mundo. Como vai? Todo mundo. So, okay, let's repeat. Like, eu te amo. Eu te amo. Como vai, galera? Or... Como vai, galera? Or, como vai todo mundo? Como... Como vai? Todo mundo. Todo mundo. Como vai, galera? What about I love you. Say that again. I love you. Eu. Te. Amo. Eu te amo. Eu, say it again. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. This is the most important one. Thank you guys so much for all the support. It really has been incredible. Every time that we've come here, we're always surprised by how amazing the reaction is. So, obrigado. O show do Cage foi animal, a galera tá aqui louca, suada, muita gente subiu no palco, loucura total. E hoje eu fui o repórter por um dia do Queremos, se você quiser ser também, tentar tirar o meu lugar, entra lá no Instagram, marca, manda um vídeo, quem sabe você consegue me superar, né? Vai ser difícil. E se você quiser me procurar, dá aquela stalkeada, Davi Lima Brasil, tô por aí em todas as redes, você vai me encontrar. Um abraço, até mais! Te amo, te amo. Can you read Tiamo there? Does it make sense to you? It makes sense. Yeah, the T sounds kind of like a C for us. Chiamo. Yeah.